Na Aruba, Bonaire, Kòrsou, bon nochi, bon bini den otro edishon di Power News. Saludos pa esnan siguiendo nos online, felis djabièrnè nochi. Ami ta Julissa Margarita, ban wak kiko tin den notisia pa awe djeshete di febrüari. Den nos titularnan. Detenshon awe mardugá na San Nicolas. Fundashon Mobis ku diferente aktividat. Bakteria difteria ta un malesa kontagioso. Notisia ta kuminsá awor. Awe kuator di mardugá atraco team a bai over na detené dos sospechoso relashoná ku e kasonan di atraconan ku a tuma lugar pariba di brug desde 31 di desèmber 2016 komienso di aña. Nos a kuminsá awe kuator, eksaktamente nos a sali na unda ku e tim di atraku tim a nos a bin pariba di brug na unda ku mane boso sa kaba tin un temporada di dia 31 di desèmber biniendo pa woki ta tin un atrakonan di ariba personanan hende grandi i tambe ku maltrato tambe dus atrako kompañá ku maltrato riba e hendenan e hende grandinan aki na unda ku e tim di atrako tim a traha hopi duru mes i mirando tur e tipsnan ta drenta ku nos por a logra awe madrugá kuminsá na dos kas ta tin dos entrada na nos a kuminsá na Dòkter Schapmanstraat na unda ku einan nos haya e promé sospechoso ku ta DB. Tambe despues dje nan nos a sigui na Cerro Largoweg, na unda ku nos haya e otro sospechoso ku ta KP i na unda ku mane boso por a ripará kaba ta tin un multitut grandi di polis i reshèrshe na unda ku e búskeda, e huiszoeking ta kuminsá pa wak si por yega ku mas prueba tambe ora riba e personanan aki. Pero bo ta wak si ku atrás ku tin no a Drumi un rato, nos a traha incansabelmente nan a traha riba e casonan aki pa resolve loke ta e parti di atraconan pariba di brug. Total nos a tin dos adres, pero pa seguridad semper a coy dos cas, un cas na banda, pasobra e personanan aki ta frecuenta otro banda di cas tambe. Dus ora e e team di aresto a drenta den na e prome cas nos a drenta un adres so y na e di dos biaha nos a drenta dos cas e ora na e Cerro Largo weg. Pero e tabata fructífero y awoki nan ta keda bezig y nan asina cu a haci onderzoek, mande boso a wak tambe K-nine tambe a pasa, asina paske cachonan MA nan tur ta un grupo basta grandi, pero nan bo ta wak con uni nos ta y nos kier pa e seguridad bin bek loke ta pariba di brug tambe. Ainda mi ta kere esaki no ta e unico dosnan, ta bay tin mas, dus nos a cuminsa piki nan awe mainta y e caso ta bay sigui ke men awoki cu nan ta den y nan por porta door di investigacion e por bay bira mas persona e ora. Nos ta bolbe duna e tiplijn atrobe uno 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 cuatro uno pasobra no banda boso por ripara e gran parti pa yega tin biaha na e personanan aki ta door di e tips balioso cu pueblo ta duna pesey no ta e trabou di polis so pero e trabou tambe di pueblo cu sa semper di informa nos y duna nos e tipsnan balioso. Parlamentario Glenbert Croes ta haci diferente bishita na diferente cas y un di e preocupacionnan cu tin ta e pago di awa y coriente. Esaki ta un situacion cu Aruba scoge p'e mirando cu e islanan den Caribe, menos Aruba, gasolin ta abou. Mi ta mi ta convenci Mi ta convenci cu e unico motibo dicon Gabinete Mike Eman no kier kibra e contract di hedging pasobra tin un hende cu un interes scondi cu ta beneficia di e contract di hedging. Pasobra no por ta asina cu awe e prijs di petroleo ta, bos por google e prijs di petroleo awe bo ta haye ta alrededor e ta fluctua rond di 50 dollar, anto nos ta marando un contract di hedging. Mi ke men e hedging, e contract di hedging ta un di e medidanan mas criminal contra henter un pueblo unda bo ta pone e recibo di awa y coriente asina halto a base di un prijs di petroleo asina halto. Mescos pa gasolin. No por ta asina cu Petroleo tur caminda ta barata, prijs di petroleo ta ta barata of ta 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 bou y na Aruba e no ta hisa, anto na Aruba nos gasolin cu supuestamente e prijs di gasolin ta basa riba e prijs di petroleo, nos gasolin si ta subi, manera bo a bisa corectamente e gasolin na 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 Corsou ta hopi mas barata cu na Aruba. Awor e punto ta bo tin un cooperacion cu Citgo, e gasolin na Venezuela ta. ta increiblemente mas barato cu na Aruba. Claro, e ta worde subsidia, pero esey ta politica di gobierno di Venezuela. Pero mi pregunta ta, kico gobierno di Aruba ta haciendo pa den espirito di cooperacion e ganar ganar entre Aruba y Venezuela, exigi pa e cooperacion entre gobierno di Aruba, RDA y Citgo contempla tambe un suministro di gasolin na un prijs preferencial pa nos pueblo, un prijs mas beneficioso pa nos pueblo? Un cos mi por bisa bo, e gasolin di Venezuela Ku outonan ta usa ta hopi mas mihó ku loke Valero ta ta bende nos. Komo de, mi no sa si ainda, si ya kaba e gasolin ku nos ta hayando ta gasolin di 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 Venezuela. Pero mi pregunta ta kiko gobièrnu ta hasiendo pa eksigí den espíritu di koperashon entre Aruba i Venezuela pa Citgo, no, koperá ku Aruba pa nos por haya e gasolin di bon kalidat ku nan tin, ku nan ta produsí na Venezuela, pero tambe un prijs mihó. Pakiko awe nos gasolin ta subi mientras ku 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 e prijs di petroleo no ta subi? Riba dje loke pa mi ta un otro krimen, no solamente bo ta kobra mi karo pa gasolin, pero bo ta kobra mi un gasolin òf bo ta bende mi un gasolin, kon ta bisa, di mal kalidat. Di parti di Cuerpo Policial ta conseha mayornan ora nan tin yiu hopi chikito pa laga nan na cas y no molestia nan durante di parada di carnaval. Si acaso ta bay cu nan duna nan tur proteccion. Tambe mester sa como mayor abo ta e bon ehempel pa nan, segun vocero di polis Liliana Rasmijn. Mi ta bisa un biaha mas mayornan si bo yunan ta chikito please laga nan na kas of buska un hende pa wak pa nan si bo no por keda ku nan na kas pasobra ta hopi fasioso ora bo ta wak e muchanan chikito babynan ku no ta bai disfruta di e parada ke men bo ta hasi pa kolmo nan oido daño bo ta manda mi ta bisa Nan ta nan no ta bai wak e parada, dus mihó bo ta laga nan bo ta keda ku nan kas òf bo ta buska tin fundashon pa nos muchanan ku nan ta nan tin un lista di tur e lugánan ku por wak pa mucha pa kuida mucha donde bo por laga trankil einan e ora si bo ke disfrutá si no bo ta laga e aña ki pasa anto otro aña bo ta bai wak karnaval e ora. Ta keda ripití tur dia te ora mi fada ku ora bo mayornan no ta E muchanan ta wak aboso. Aboso ta ehèmpel. Ke men ora nos bisa e muchanan komportá, ta pasobra nos ta bisa abo tambe komo mayor komportá, pasobra nan ta bisa ta wak abo. Abo ta ehèmpel di nan. Ke men mai nos ta kòrda bon, nos no ta kita niun hende di bebe, pero ora bo bebe kòrda si bo bai ku bo yu, bo tin responsabilidat pa bo yu. Ke men niun biaha mas tambe mi ta bisa e chikitonan si bo a bai ku bo yunan ariba sinku aña ta bo ta disidí komo mayor, nos por duna bo konseho, pero na final ta abo ta e mayor ku sa kiko bo ta hasi ku bo yu e ora. Pero bai ku nan earplugs, sòrg pa nan tin sunblock, wak pa nan tin sufisiente ku e bebe i please ora nan ta chikito, pasobra ta un multitut grandi, please pone un papel, un number di telefon, pasobra por ta e mucha den su su susto e momento e no ta bai kòrda e number di telefon. Dus pone bo number di telefon unda bo ta siña bo yu aserká un polis, bai serka e polis anto bis'el Yama e number aki pasobra bo no e si e criatura a perde bo dus e no por haya e mama ni e tata. Dus tira bista pa e muchanan corda un biaha mas bosonan ta e voorbeeld di nan e ehempel dje muchanan aki dus comporta boso mes pa asina boso yu tambe por comporta nan mes y keda bon den comunidad tambe. Nos ta pasa pa e prome parti comercial ora nos bolbe Fundacion Mobis cu varios actividad. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Mester trece habitantenan hunto manera antes den centronan di bario. Esaki Fundacion Mobis kier haci, treciendo asina varios actividad como tambe tayernan. Stichting Mobis tin sosten di UNOCA y Ministerio di Cultura y e meta principal ta pa duna muchanan e oportunidad di ser conoci cu arte, cu cultura. Actualmente, pa haya voluntario y tur informacion di actividadnan por haci esaki via di e website stichtingmobis.org. Mobis ta un fundashon ku ta yuda e sentro di barionan rònt di Aruba. Tin nuebe sentro di bario, anto nan ta yuda nan ku aktividatnan òf workshops. Por ehèmpel Chispa Kreativo, Bario Bibo i Bario Chef. I Mobis ta ondersteun e e sentro di barionan pa tin aktividat den e bario mes. Sí, e ambiente di e bario por bin bek manera antes tabata ta. Mayoria biaha e fundashonnan ku ta konosí, dus e biaha aki nos a kis pa un fundashon ku no ta konosí pa nos hasi Mobis mas konosí. Esei ta importante dor ku nan ta ondersteun e sentro di barionan, anto e sentro di barionan, e importansia di un sentro di bario ta Ku bo ta uni e hendenan den bario huntu ku otro. Mayoria bia nos ta kis pa nos bai un sentro di bario ku no ta den nos mesun bario. Anto siendo ku bo sentro di bario mes tin aktividatnan den dje, anto e ri ora ku tur hende di e bario ei uni, nan por krea un band mas fuerte. Mobis Pa awor nos ta traha un website p'e ku ta hopi user friendly, asina ta ku nos por haya mas voluntario i tambe mas informashon pa tòg uni e pueblo huntu pa asina bai na e sentro di barionan i e aktividatnan ku Mobis ta organisá. Nan tin un kalender ku nan por post tur e aktividatnan ku ta bai bini i tambe tin por ehèmpel si bo ke ta voluntario tin un link ku nan por klek riba dje i asina Bira un voluntario tambe pa Mobis. E stichtingmobis dot org. E riba tin e informashonnan ku bo por bo ta haya kontakto di biaha ku e email di Mobis i nan lo kontakto di biaha ku bo persona. Fuera di e proyektonan den sentronan di bario studiantenan di ipa tin otro dos proyekto ku ta Parke Tirakochi na Savaneta komo tambe traha vários video di konsientisashon pa Fundashon Fada. Tantu Reinelin komo Monica kada un ta konta nan proyekto. E parke aki a wordo fundá na aña 1993 dor di un fundashon grandi pa chikito di Savaneta. E parke ki mi mes a hunga aden, mi mes a dibertí hopi di mi temporada tempu mi ta yòn aden ku fiesta, durante schoolreisje, keseinan hopi skol a hasi uso di e parke aki. Ta asina ku e parke aki e fundashon ya no por a mantené mas, anto poko poko el a bai atras, anto e muchanan di skol mes ku ta Prome Paso Kleuterschool no por hasi uso di esaki i nan por wak un bon pone un lugá asina bunita grandi pa hunga pero e slepnan, e santo tur kos ta verval. Anto nos komo studiantenan di ipa a tuma e inisiativa aki pa asina nos a notifiká ku den e komunidat di Aruba falta basta lugá pa muchanan hunga rekreativo pafó. Hopi mucha ta paden i hasiendo uso di computer, internet. Anto ora nan no ta pafó ta hasi hunga den aire liber. Anto esei komo maestra nos ta ripará ku esei ta hopi di nesesario. P'esei nos a bin ku e inisiativa pa hasi esaki bira realidat i renob'el. Sí, esaki tin un kosto riba dje, manera nos a kuminsá e inisiativa aki ku ipa, pero e proyekto aki lo kontinuá tambe ku nos. E proyekto aki nos ta traha un proyektplan p'e, pa asina nos tin duidelijk kiko ta e proseso ku tin ku wòrdu tumá pa renobá esaki, pasobra e ta un proyekto basta grandi ku e kantidat di suma di plaka nos ta papia ongeveer di un 30.000 florin pa kuminsá na drech'el. FADA ta un fundashon ku manera tur hende sa e ta konsientisá hende tokante droga i alkohòl. Kual mi ta opiná, ami ta di opinion huntu ku mi duo, huntu ku FADA nos a bisa ku tin mester di un tiki mas atenshon tokante e tema di alkohòl. Ta p'esei nos a kis. Awor konhuntamente ku FADA nos a yega na e e e pensamentu ku nos ta bai forma un video pa konsientisá e pueblo tokante esaki. Pero e video ta mas pa adulto. Ora di traha e video bo ta siña diferente kos. Manera mi por a bisa anteriormente kaba mi ta siña bo ta siña tokante dos aspekto. Un, traha e video, dus e esena kon bo ta graba, ki angulo bo ta graba, kon e aktornan ta tin ku aktua den bo video. I bo ta siña tambe tokante e tópiko mes, kon importante ta nos influensia komo adulto ariba e mucha. Tin biaha nos no ta para ketu riba dje i vooral ora ku bo ta konsumí alkohòl ya bo no ta konsiente mas di kiko tur bo akshonnan ta, anto i bo no ta konsiente di ken tur ta rònt di bo. I vooral tur mucha ta tuma tur kos manera spons. Tur kos ku nan wak, nan ta hasi. Hasi el, nos hasié pa henter e aña. Den e spòt aki tin diferente esena. Kual e esena e spòt por duna, dus nan por pas'é el kompleto òf ku e esenanan repartí. Anto kada esena ta representá, por ehèmpel, un temporada di Pasko, tin karnaval, tin gewoon fiesta na kas, tin situashonnan na kas mes. Dus e ta dependé e temporada di aña, fada mag di eskohé ki tempu nan ta deseá di pone e esena ei. Nos ta bai pasa pa un break kòrtiku ora nos bolbe Greg Cruz ta presentá bo Power Sports. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind that star. Deseando bo un bon y feliz anochi y alabes un bon fin di siman. Ami ta Greg Cruz y esaki ta informe deportivo pa awe. Y na nos deportistanan, corda cu esaki ta un siman largo di Carnaval, es un fin di siman largo di Carnaval. Cuida bo curpa, Carnaval ta un bes pa aña pero deporte ta henter aña. Gos'é pero sanamente. Jermaine Howell rumbo pa Colombia pa competi den e Joe Waders Olympia. North Football Club Under 7 ta gana SV Britannia cu e score di tres dos. Sander Bogaerts, shortstop di Boston Red Sox, a raporta na Spring Training Camp di Boston. Equipment Manager di Team Kingdom Jaap Visser ta mustra bo e compleho deportivo unda Team Kingdom ta entrenando. Jermaine Howard rumbo pa Colombia pa competi den e Joe Waders Olympia. Esaki ta e certamen mas grandi di amateur den South America. Jermaine Howard ta expresa na Power Sports cu el a sacrifica Pasco, Aña Nobo, Carnaval y tur loke ta bin cune. E dianan a yega pa e relax y cuminsa prepara pa bula pa Colombia. Esaki ta palabranan di Jermaine Howell cu ta cla pa competi na Colombia. Di aki banda, Power Sports, Power News tur clase di exito aya na Colombia, hunto cu e demas competidornan di Aruba tambe cu tambe ta participa na e certamen aki. Jermaine ta conta bo. Feel close, but we here, still here. Noord Football Club Onder 7 ta gana SB Britania cu e score di tres dos. Partida a tuma lugar na Britania na Piedra Plat. Un cosa sigur, e chikitinnan a hea fun hungando e deporte cu nan ta gusta, esta futbol. Aki un pida di e partido unda Football Club Noord ta anota un gol contra SB Britania. Golnan anota pa Noord ta di Marcus Dalen y Hans Gustav Geelhorn. Sander Bogaerts, e ex-man y shortstop di Boston Red Sox, a raporta na Spring Training Camp di Boston Red Sox. Mester remarca cu Sander den gran forma y a haci su prome BP hunto cu su ekipo. Na mart proximo nos por aprecia Sander Bogaerts hunto cu Team Kingdom pa e World Baseball Classic 2017. Y aki banda tambe Power Sports, Power News. Nos ta desea Sander Bogaerts tur clase di exito den e temporada 2017 di Major League Baseball y tambe cu Team Kingdom na mart proximo pa e World Baseball Classic 2017. Y nos sigui cu noticia deportivo internacional. Bo kier sa con Spring Training Complex di un organisacion di Minor League ta mustra? Aki Equipment Manager Jaap Visser ta hiba bo riba un ruta chikito. Aki tambe bo por apresiá kaminda ku Team Kingdom ta hasi nan entrada pa ku e preparashon di World Baseball Classic 2017. Esaki tur pa loke ta trata deporte awe nochi. Deseando bo un bon y feliz fin di siman. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Falta dos siman pa Carnaval 63 yega su final y hopi ta esnan cu ta bay disfruta di e gran fiesta cultural aki lagando nan cas so. Pero di parti di brandweer ta pidi pa e ciudadano paga bon tino na tur cos cu por causa candela prome cu sali. Esakinan ta bela, stof cendí of hero di strika cendí. Durante di e parada tambe lo bai tene bon cuenta pa autonan di famia no blokia e cruzadanan principal si un emergencia por presenta. E ultimo dos simannan aki nos ke pa nos desea pa pueblo ta konsiente pa hasi parti preventivo na kas prome. Ora ku bo ta bai ku bo ta bai laga bo kas bo so si bo no tin sistema di alarma na bo kas si bo tin sistema di alarma tambe hasi un checklist kiko bo mester hasi kita e plòknan di televishon kita sera e bòter di gasnan zòrg pa tur kos ta deskonektá pa bo por bai pa bo no lamentá ora bo ta bes ta pasando dushi na karnaval. Kiko ta e e kiko ta lokual ku mas bos ta haya ora ku hendenan ta bai karnaval lubidá algu na kas? Ta meskos temporada manera di fin di aña òf un kampamentu asina aki? E ta paresido na na e fin di aña ku kampamentu. Ki ta pasa den karnaval hendenan ta purá pa bai. parada, anto nan ta kore kushiná kosnan, hiba kosnan, anto tin bia nan ta lubidá di paga e stof òf kiko, nan ta laga konan sendí, strika, bela sendí. Si bo tin santosnan na kas ku bo ta bezig ta pone bela pa santos, ponel un manera ku no tin nada kima ku por kima rònt di dje, bòter di gas manera mi a bisa paga nan, kita bo kosnan eléktriko ora bo ta na kas, bo no mester tin e televishonnan sendí, tur eseinan, zòrg pa bo kas ta bon será i si bo tin un sistema di alarma kontrolá tur e smoke detectorsnan, e alarma si ta trahando bon i zòrg pa tur kos ta na òrdu preventivamente. Den e parti ku nos a bisa tene kuenta kuné ku nos a papia ku e polisnan kaba, tin kamindanan ku e outonan ta para malu riba kaminda, anto kita pasa si algu mester pasa den e zona ei unda ku bo e outo para malu e tròk di nos no por yega na su destino unda e mester yega, e ta bai ta asina ku nos a buska un manera di di hala e outo pa nos por a yega mas lihe posibel na na e destino di nos unda nos mester bai unda e melding ta i manera e parada di mucha ku a kabi pasa ta tin dos tròk para kantu di kaminda ta tin un den e banda di bibliotek i ta tin un otro den e otro zona loke nos ta yama e zonanan ku ta wòrdu poni nan ta wòrdu será i nan no por haña Nos no por brinda nan apoyo ora ku si algu mester pasa. E biaha ku nos a hinka tròknan el ta tapa den pasado kaba asina. Awor ku nos a zòrg pa nos hasi e mas optimal i pone tur e konan na nan lugá pa si algu mester pasa den e zona ei nos por atendé ku esei tambe. Nos ta purba di sali, purba di bai duna nan rekomendashonnan kiko ta pasa ora ku nan ta usa barbecue pit, purba di tin, purba no, tin bo Extinguidornan ku boso, zòrg pa no tin nada inflamabel rònt di dje, no laga muchanan bin banda di e barbecue pit. Ora ku kaba ku e barbecue pit, si ta barbecue pit di di karbon, zòrg pa bo deshasí di nan un bon manera. I si ta di gas, kòrda pone bòternan na unda nan mester sta, no laga hinka nan, tin hopi hende hinka nan den outo kayente laga nan ei den nan. No, pone nan un manera ku bo ta veilig di dje i ta den fresko tambe. Nuebe djesun ta aktivo semper i kiko ku pasa bo por sa yama nuebe djesun i mi dicho pa e karnaval aki ta hoon djis pa boso prevení pa no lamentá. Bakteria difteria ta un malesa kontagioso. Esaki ta un bakteria ku ta kai den e parti respiratorio, garganta, nanishi i ku por kousa morto. For di Venezuela, Departamento di Salud Públiko a haya informashon ku tin vários kaso. Segun Dòkter Wilmer Salazar pa evitá esaki mester vakuna. Well, den medio di prensa di Venezuela a sali algun informacion tocante casonan di difteria na Venezuela, ma pa cierto estadonan o lugarnan cu ta un tiki mas den e sur di Venezuela, ta hopi aleha, e ta Bolívar, den zona minero indigena y cu algun otro estado cerca di e area aki. Esei ta informacion tambe cu nos a haya di un fuente no oficial y cu nos tambe ta al tanto di esei. No ta di awor aki pero si nos tabata tin informacion for di luna di augusto, september di aña pasa. Difteria ta un malesa contagioso, prevenibel pa vacuna, causa dor di un bacteria cu ta yama Corynebacterium diphtheriae. E parti aki ta ku e bakteria aki, algun di nan, no tur e bakteria, tur espesie akinan ta produsí un toksina ku ta kai den e via respiratorio superior, garganta, nanishi, i den e garganta e ta forma un pseudomembrana, nos ta bisa, ku e lo kada biaha ku e ta krese e ta desaroyá e toksina ei ku ta produsí, e ta okluí, e ta tapa e sistema respiratorio, anto e persona ta muri. Dor di e tur e complicacionnan tamben cu lo por bin al caso. E ta trata cu antibiotica, tamben tin antitoxina cune, y si un persona ta haya vacunacion, generalmente nos ta comensa cu dos luna di edad ora tin un muchanan, pues e cubertura si ta halto no tin ningun tipo di peliger na un pais cu lo por tin rond di dje cu lo por tin casonan. Den e caso específico pa Aruba, nos a tuma contacto cu JGZ, su cobertura vacunacion di nos poblacion ta 95%, kisas un tiki mas, y pa locual nos ta proteha contra e tipo di bacteria aki. Sin embargo, pa aña pasa ora a sali informacion eynan, nos no a espera tempo, nos a prepara, Departamento di Epidemiologia a manda informacion. presis pa tur e dòkternan pa ta al tanto si en kaso ku lo por presentá algun persona ku un diagnóstiko sospechoso, hasi e diagnóstiko diferensial pasobra e lo por konfundí tambe ku algun otro tipo di malesanan i tuma na kuenta nan pa reportá na nos mesora pa tuma e medidanan. Nos no a tene ningun kaso di esei i te awor aki nos ta vigilante i monitor riba e situacion di Venezuela. Pues tene na cuenta cu si nan ta presenta sintomanan di dolor di garganta, dificultad pa hala rosea, consulta mesora cu e doctornan pa nan tuma accion riba esey. Den oranan di e tardi Cuerpo Policial a pone e poster aki unda cu ta pidi pa ken cu ta por a mira e persona masculino aki bou di nomber Joshua Geerman cu ta relaciona cu un atraco arma pa please yama e tipline cu ta uno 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 kuater uno. Nos ta pasa pa algun bon mensahe comercial ora nos bolbe nos seccion di noticia internacional. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Cuanto biaha nos ta mira hendenan ta cana riba caya cu no tin lugar di biba of drumi. Esaki ta un innovacion cu por yuda nan. E collapsible shelter ta un diseño hopi simpel, pero cu por yuda proteha y salba nan bida. Algo cu sigur nos na Aruba lo mester por introduci akinan di un manera of otro. Ban wak. E collapsible shelternan aki por yuda esnan cu ta riba caya sin cas. E ta un mix di un slaapzak y un tent, diseña pa proteha en contra di mal tempo. Paden ta bon insula pa wanta e cayente y pafo ta ofrece proteccion pa biento, awacero y hasta sneeuw. E structura ta collapse y asina ta haci'e facil pa carga y transporta. Y e ta barata y eficiente pa traha. E inovashon aki sigur por yuda salba hopi bida. Televidentenan di Aruba, Bonaire, Kòrsou i esnan mirando nos online esaki tabata tur pa awe diesshete di febrüari. Ami ta Julissa Margarita, esaki ta Power News. Pasa un bon fin di siman. Kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro bia.